Sel, a mmi-s n tfamilt. Tebɣiḍ ad taɣeḍ yiwet txeddem? Ṣaḥ. Teẓriḍ acu lmeɛna-s un collègue? Un collègue de travail d argaz-nni ara yettɛicin akked tmeṭṭut-ik 8 heures par jour pendant 30 ans. Tebɣiḍ ad teẓreḍ acu lmeɛna-s la collaboration, être collègue avec quelqu'un? Tameṭṭut-ik ma tella collègue avec quelqu'un, le quelqu'un-nni d win i izemren ad ihedder akked tmeṭṭut-ik, ad yettaḍsa yid-s, ad tt-yettwali s allen, si s-tuci la mac akk ṣṣbeḥ, neɣ ça dépend. Ça dépend. Akka, ad ttqeṣṣiren, ur tezmireḍ ara ad thedreḍ, axaṭer akken i nhedder ɣef lxedma. Tebɣiḍ ad teẓreḍ acu lmeɛna-s amkan ixeddim? Amkan ixeddim, le lieu de travail, le lieu de travail d amkan anda tettemlili tmeṭṭut-ik akked wergaz nniḍen, akked yergazen nniḍen, seddaw n yiwen n ssqef, si 8 n ṣṣbeḥ ama d 4 n tmeddit. Tebɣiḍ ad teẓreḍ acu lmeɛna-s le directeur de travail? Un directeur de travail, c'est l'homme qui peut se permettre de tout faire, de tout faire faire, ccɣel, tfehmeḍ-iyi, ccɣel, ad yurduni tameṭṭut-ik akken i s-yehwa, ad iɛeggeḍ fell-as, ad s-yefk les ordres, ad yeḍs yid-s, akken i s-yeɛǧeb. Parce que c'est un directeur et tu peux pas réagir, d'accord? Hada mačči d taxalluf, wagini mačči d taxalluf, neɣ je suis arriéré, neɣ nnas développé, win yebɣan ad yedéveloppé, ad yedéveloppé f yiman-is, nekkini personnellement tameṭṭut-iw ur txeddem ara, d'accord? Tagi wagini mačči d taxalluf, mačči tagi d tirrugza. Akka, argaz yettagad ɣef wayla-s. Mais yella ccerṭ waḥed. Yella yiwen n ccerṭ. C'est que tameṭṭut ara d-tawiḍ, ma ur tebɣiḍ ara ad texdem, ilaq ad tili tzemreḍ i tserwalt-ik bien comme il faut. Ur ilaq ara ad tt-ixaṣṣen la financièrement, la émotionnellement, la walu. Tzemreḍ ad s-tawiḍ-tt-id, ur s-tezmireḍ ara ad tt-id deg uxxam n baba-s. Akka, anef-as ad texdem, anef-as ad teqqim deg uxxam n baba-s. Ma tzemreḍ-as, mreḥba yes-k, ruḥ ad txedmeḍ axxam. Ma ur s-tezmireḍ ara, ya ḥbibi, fiḥel ma tesɛetbeḍ-tt. Awal-iw ar dagi, wassalamu ɛlikum, uḥewwel, uma ɣelḍeɣ, semmḥet-iyi.